En la nuntempa teatro generale oni ne plu usas versoin. Kutime geaktoroi parolas prose, sed ne malofte iliaj diroj estas ŝarĝitaj per poezio. Eblas do paroli pri poezia prozo en la teatro kaj aserti ke la nuntempa teatro estas plue drama poezio. Ni transiru ankoraŭ foje al la prozo. Pasindiare aperis en Esperantujo vera novaĵo. Kolekto da 60 mikronoveloj superbe varpitaj de ĝia aŭtoro, Livendek, alia konata membro de la tiel nomata Ibera Skolo. Ni elektis unu el ili ja ne tro mikroan, sed tre impresofaran, kiel vi vidos. La titolo estas Mi ne plu. Voĉlegos ĝin nia kamarado Ricardo Biurrun. Mi ne plu. En la lernejo, en la kvartalo, eĉ en lia hejmo, ĉiuj nomis lin Mi ne plu. Kaj fakte, nun mi ne scias, aŭ almenaŭ ne memoras, lian veran nomon. Mi ne plu estis bona lernanto. Vere ŝatata partnero, kiam temis pri teamaj ludoj. Tamen, kvankam unuavide li aspektis kiel tute normala knabo, rimarkinda trajto faris lin aparta. De tempo al tempo, ŝajne sen motivo, mi ne plu anoncis, ke li ne plu faros ion. Li diris, ekzemple, mi ne plu rigardos tra ĉi fenestro, aŭ mi ne plu manĝos bombonojn, aŭ mi ne plu diros la vorton estas. Kaj dirite farite, de tiu momento, ĉiuj agoj kaj objektoj anatemitaj ŝajnis draste malaperi el lia mondo. Preskaŭ ĉiutage, mi ne plu surprizis nin per nova rifuzo. Mi ne plu portos gantojn, kaj liaj nudaj manoj stoike alfrontis la vintran rigoron. Mi ne plu adicios 3+4, kaj tute senĝene li konstante preteratentis ĉi matematikan operacion. Jaron post jaro, mi ne plu akumulis centojn da resignoj, kreante al si distorditan kaj limigitan mondon. Tamen, ju pli minimuma kaj komplika fariĝis lia sfero d'aktiveco, des pli brava rigardis lin niaj infanaj okuloj. Pasintan septembron, ni aŭdis lian voĉon je la lasta fojo. Mi ne plu parolos, li diris, kaj li fariĝis muta por ĉiam. Vane klopodis liaj gepatroj, liaj amikoj, la instruisto kaj armeo da psikologoj kaj kortuŝitaj kuracistoj. Neniu povis eltiri el li eĉ plej etan son. Fine, en novembro, li skribis sur la nigra tabulo: Mi ne plu spiros. Kaj ni ĉiuj rigardis unu la alian sen scii kion fari, meze de komplica silento, dum iom post iom iĝis blua la pala haŭto de mi ne plu. Tiel, absolute senmovaj, perpleksaj, fascinitaj, ni vidis lin estingiĝi. Feliĉe, eĉ ne unu vorton, eĉ ne unu ĝemon li eligis. La malo estus causinta al niaj infanaj mensoj grandan desapontojn.